Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, ghoeqsiq bala 2 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, Sanqpaq-anr khmqmaq ciqmir naeq-eu ghaq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Neqhaqmir sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 1-anr nae 8-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Bala oeqsiq par dzeur-ir-awr, sanqpaq Aqtaqdzeuqsaev uvlanr-eu 26 khof tiq khof, Niqsaq bala-anr sanqpaq hawdzaq luf ngae, ngar aqgaf dzaruir ciqha naeq-euq ma. Dzeurlar ngae, ngar noeqshaq luf-eu aqyawf tiqpov-iq maqmawr haw-aq. Khoermirnae, aqyawf ngaq-anr heulof-aer narhaq-euq mae. Aqjeq mirnae nawr teunav nav-aer noeqshaq te. Nawr jawrshar maqdov-eu khawf maqngeur-a. Nawr nuima maqsar-eu jeq jav-eu paq. Khoerlof-aer aerlar gar ngar guv-awr zanqler-euq ma. Aerkhawf, aqyawf-anr ngar heulof-aer aerkhof naeq-euq ma. Sanqpaq-or, nawr zirbaw zirza luf-ur. Ngaq-euq aqpoeq aqbawr deuq-euq lmqbymr jav-eu meuq cawv-ir-awr, meuqlanr larghov deuq-anr miqdzaq puivjir-euq mirnae, ngaq-anr maqnoeqshaq-aer maqjawr taeq coer nya-a. Khoernar, nawr aqjeq mawf-eu nya laer sanqpaq ngaq-anr narhaq lar-eu mae. Khoerngae, ngar Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr, sanqpaq-anr heulof-aer aernaeq-euq ma. Sanqpaq-or, nawr ngaq-anr nuima tsaq-awr, ngaq nae shar-euq jeq biflaf ma laer ngeur nar, ngaq-euq aqpoeq aqbawr deuq-euq lmqbymr jav-eu Yurdav mirkhanq meuq khoermeuq-anr ngaq-anr bi ghofler laf-awr, meuq khoermeuq bi tsov muiqler naeqlaf-a. Miqzaq ghaq naeq-aer tiqkawv lof-aer nuirluf-eu sanqpaq khoerghaq ngaq-euq shardawq-anr narhaq naeqlaf-euq mae. Khoergar le-eu gharduq aryamq armyanni ga-ir-eu garkawv aqyawf ngaq-anr narhaq lar ngae, aryamq armyanni ga-ir-eu garkawv aqyawf-anr ngar aerkhof naeq-euq ma. Ngaq-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer, Urpaqlar lawrbaq nanrma gakhaeq paw, mirkhanq-anr uvlanr-eu sanqpaq sanqma deuq-anr sanqbof bofnaeq-awr, ngaq-anr Yurdav mirkhanq-anr bi le-awq laer tiqpov aernaeq-awq laer aqyawf-anr ngar shar-euq ma. Uqduq tanqnymr nymrma-anr lofpir-eu nymr gor-euq larghov ghovma deuq lavsav muiq-eu gharduq maqaer, meuq meuq lanr gawq muiq-eu gharduq maqaer, ngar jawr-eu nymr tsov-eu gharduq maqaer, darkawq zanya ni sanqpaq-euq arbawr sanqkhav-anr haw-eu pyav-eu ghaq pyeuf-eu Aqsav-anr khawf sanqbof tiqtaf bofnaeq-awq laer ngar shar-euq ma. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr-eu mirnae, ngar kharshar-euq jeq-anr sanqpaq mrnaeq laf-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Ngar nuima tsaq duidui-eu Jarlif ardeuv pyeuf-awr, ngar aqdir mrluf-eu ghaq, Neqhaqmir yawhuiq 1 yawhuiq 2 ma. Sanqpaq Aqtaqdzeuqsaev-euq gar mrluf-eu Neqhaqmir-aq, yawzawr-aer dzawgeuf paq-aer ghae-awr, sanqpaq taqhuiq naeq mawf duidui-eu gar mr zaq pyeuf-eu mae. Yeqlursaqlaeq meuq yawcawv-aer jav gar aqyawf nuima maqsar-eu mirnae, sanqpaq aqyawf-anr taqhuiq-eu lafkhoer aqyawf-anr cawba naeq mawf-eu mirnae, aqjeq mirnae nawr teunav nav-aer noeqshaq te. Nawr aqjeq geufmawf-eu nya laer narhaq-euq mae. Aqyawf-euq sanqpaq-euq gar mr zaq marmar ni khawf maqngeur-a siq. Sanqpaq-anr khmqmaq ciqmir naeq-eu tsawrhaq taefmae. Sanqpaq-anr dzardof maqdawv saef nyani, sanqpaq-euq dzaq-eu dawr-eu dzar-anr jeqhuq dzaqhaw dawrhaw naeq-eu ghaq mae. Aqyawf khoertiv-anr lekeuv nyani gar mr-eu laejae duidui-awr, aqyawf khar mr-eu jeq lafkhoer Miqyaer-anr taqhuiq-eu tsawrhaq tiq ghaq mae. Aqyawf nae shar-euq jeq-anr sanqpaq mrnaeq-euq mae. Aqdui gar aq jov-aer mr nga laer Miqyaer caw tae hawluf mae. Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 23 lafkhoer, aqgeu jeq mr-eu maqkaq, tsawrhaqzaq gharduq mr-eu lof-aer maqngeurni, Sanqpaq Yeqsur gharduq mr-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq laer aertaq-euq mae. Gar khoerdeuq lafkhoer, Neqhaq mirnae mr-euq gar aqdui dzawgeuf paq-aer ghae mae. Miqyaer-anr aqcawq taqhuiq naeq paq-aer nya duidui-awr, jancoer-eu gar mrzaq pyeuflarni mr-eu tsaq mae. Aqcawq khoertav nuigaq shaqcoer anr-awr, aqyawf gharduq aryaer huiq-eu jeq-anr siqnya-eu lof mae. Miqyaer gharduq hawr-eu tsawrhaqzaq cawqcawq aryaer huiqdui dui-eu gardeuq-anr mr-awq. Tiqpov nav yawqha-anr deuqlar paq-aer ghae-eu, uicuiv nav khanqlanr lar paq-aer ghae-eu gardeuq-anr khawf mr-awq. Aqdui gar mr-eu lafkhoer Miqyaer-anr taqhuiq nar, aqdui-anr gar bif-eu bawle deuq haw-iq hawmawr mae. Aqyawfmaf maq hawmawr nya khawf, aqdui-euq nuima-aq, aqdui marmar ni mrnaeq luf-eu aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq-eu jeq bipyeuf-eu tsaq mae. Sanqpaq-or, ngar gar mr-eu nawq-euq garkawv jamaeq gar durluf-ur. Ngar gar mr-eu irkanr jawr-eu khar ir kharlar-eu nawq-euq yawshaef khanqsaer bidov lar mawfnya-a. Aqcawq guiqlanq zani nawq-anr taqhuiq ni, iqnan ngaq-anr zmq laf-a. Jan-eu jeq Miqyaer-anr taqhuiq-eu mirnae, Miqyaer jan-eu jeq-anr taqhuiq-eu mae. Guiqlanq pyeuf-eu arnan, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq yawdzanr ngar sharnoeq khof ngae, aqsiq oe deuq laeqhmq-awr mirtsaq duqpov-awr nae kakhanq ngae. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dov lar mae. Saertaq siq oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi lov lar-eu ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawfdawr nya jeq, bifnaeq laf gar taqpoeq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawfdawr nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpoeq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu